Kole ke u hūfanga he venga ʻi he tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā mo mau Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻi hotau siasi ko eni he Facebook. Ka fakatauange ʻoku tokamālie ʻetau kotoa pē ʻo e moʻui mo meʻa mei ai, tau felōngoaki ai ʻi he polokalama ko eni. Ko e ʻomai pē ʻa e lēsoni ʻo e Kosipeli, ʻa ia ko e Luke vahe 16, pea te u lau atu mei he veesi 19 ki he 31. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lau atu e lēsoni ko eni ke fanongo lelei ki ai, neongo ʻene kiʻi palōloa. Ka ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ko e taha eni e ngaahi lēsoni mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻi he Tohi Tapu. He ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu, mo ne fakahinohino kitautolu ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he hili ʻa e mate. ʻOku ngata pē ʻetau sio atu ʻi faʻitoka, ʻoku ngata pē ʻetau sio atu hono tuku hifo e pekia ki he loto luo ko faʻitoka, pea tau tāpuni ʻetautolu faʻitoka pea tuku ai. Ko e talanoa ko eni, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻa tuʻa faʻitoka. ʻA e talanoa ko ē ʻoku hoko ʻi tuʻa taimi, ʻi he hoko atu ko ia. Ko ia ʻoku mahuʻinga ai ke u lau atu e lēsoni ko eni, ke mou fanongo lelei ki ai. Luke vahe 16, veesi 19 ki he 31. Ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia, pea naʻe ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ai mo ha motuʻa masiva, ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi, kuo lī atu ia feʻunga mo e hūʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule. Ko e tokotaha naʻe papaala fuʻu, pea fakaʻamu ia ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa naʻe ngangana mei he tēpile ʻa e koloaʻia ke ne mākona ai. Ka ko e fanga kulī foki naʻa nau ʻomi ʻo ʻemohia hono papala. Pea faifai pea pekia ʻa e siʻi masiva, pea fata ange ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Naʻe pekia foki ʻa e matāpule koloaʻia, pea tanu. Pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻa ne hanga hake ke vakai, he kuo ne moʻua ʻi he ngaahi mamahi. Pea ne ʻilo ʻa ʻEpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu, pea mo Lāsalosi ʻoku faaki ki hono fatafata. Pea kalanga ʻe ia ʻo ne pehē, ʻAlā ʻa ʻEpalahame, ʻaloʻofa kiate au, mo ke fekau mai ʻa Lāsalosi, ke ne unu muʻa hono muʻa tuhu ki he vai, mo fakamokomoko hoto ʻelelo ʻoʻota ni, he ʻoku ou mamahi ʻi he afi ni. Ka pehē ʻe ʻEpalahame, Ngata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki, naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi, ka ko eni, ʻi he potu ni, ʻoku ne maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Kaeʻumaʻā, ʻi he vahaʻa ʻo mautolu mo koe, ʻoku ai ha fuʻu vanu, kuo maʻumaʻuluta hono fokotuʻu, koeʻuhi ke ʻilonga kinautolu ʻoku fie ʻalu atu mei heni kiate kimoutolu, ke ʻoua te nau lava, ʻumaʻā ha laka mai kiate kimautolu mei hena. Pea tali ʻe ia, Kapau ko ia, pea ko ʻeku kole kiate koe, ʻalā, ke ke fekau ia ki he ʻapi ʻo ʻeku ʻeiki, he ʻoku ai hoku fototehina ʻe toko nima, koeʻuhi ke ne lea fakapatonu kiate kinautolu, ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ki he potu fakamamahi ko eni. Ka ka pehē ʻe ʻEpalahame, ʻOku nau maʻu ʻa Mōsese mo e kau palōfita, nau tokanga muʻa ki he ngaahi tohi ko ia. Ka ka pehē ʻe ia, Fakamolemole, ʻalā ʻEpalahame, ka ʻo kapau ʻe ʻalu ange ha taha ʻiate kinautolu kuo pekia, kuo pau te nau fakatomala. Ka ka tali ʻe ia, Kapau ʻe ʻikai te nau tokanga kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai fakalotoʻi kinautolu, neongo ʻe toe tuʻu ha taha mei he pekia. Ko e talanoa ko eni ʻoku ne huluʻi mai kiate kitautolu ʻa e ongo meʻa mahuʻinga lalahi ʻe ua. Ko e ʻuluaki ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi 15, ʻa ia ʻoku pehē, ko e lea ʻa Sīsū ʻoku fai ki he kau Fālesi, ʻa ia ko e kau faifekau ia hono kuonga, pea ne pehē, He ko e meʻa ʻoku fungani ʻi he lau ʻa e kakai, ko e fakalielia pē ia ʻi he vakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo huluʻi mai kehekehe ʻo e meʻa ko ē ʻoku mamata ki ai e kakai ʻo lau ko e fungani ia, pea mo e meʻa ʻoku mamata ki ai ʻa e ʻOtua, ʻo ʻilo ʻe he ʻOtua ia ko e koto fakalielia. Pea ko e ngaahi talanoa ko ē ʻo e kiʻi konga ko eni ʻo e vahe 16, ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e talanoa ko ē ʻo e tauhi koloa kākā. Sio, ko e tauhi koloa kākā, ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito he talanoa ko eni, ko e naʻe fakamālōʻia e tangata ia ʻe heʻene ʻeiki. Sio ki he veesi 8, pea fakamālō ʻe heʻene ʻeiki ki he tauhi koloa kākā, koeʻuhi ko e ngali poto ʻene fai. Sio, naʻe kākā ia, meʻa ʻoku ʻafio ki ai e ʻOtua. Kae sio e tangata ia ko ē ʻa hono ʻeiki ki ai, ʻo ne pehē, ko e tangata naʻe fakapotopoto ʻa e anga ʻene fai. ʻA ia, ʻoku hanga he ngaahi talanoa ko eni ʻo huluʻi mai kiate kitautolu. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki e foʻi talanoa ko ia naʻa tau vakai ki ai ʻi he talanoa ʻia Luke vahe 16, veesi 1 ki he 13, naʻe hanga leva ʻe Sīsū ʻo pehē, veesi 9, pea ko au foki ʻoku ou pehē atu, mou ngāueʻaki e koloa kākā ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai, koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia, pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi tēniti taʻengata. ʻA ia ko e foʻi meʻa lahi ʻe tolu, ko e ʻuluaki, ko e koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu he moʻui ko eni ko e koloa kākā. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻene koloa kākā, ko e koloa maʻu kākā. Ka ko e koloa ʻe ʻikai tuʻu ia, ko e ʻuhinga ʻene kākā, he ʻoku hangē kiate kitautolu ʻe tolonga, ʻe taʻengata, he ʻikai toe mole ia. Ka ko e koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu heni, ʻe mole kotoa pē, ʻa ia ko e koloa kākā. Ko hono ua, ʻe ʻi ai pē ʻaho ia ʻe ʻunu ai. ʻA ia sio ko e koloa kākā ʻoku feʻunuaki holo pē. Haʻu pē kia tautolu pea ʻe toe ʻunu atu ia ki he tama ko ē, ko hoʻo mate pē ko e ʻunu e koloa ia ki ha taha. Pe ko hoʻo fānau pe ʻalu hoʻo mali ʻo mo ia ki ha taha kehe. ʻE ʻunu e koloa kākā ia, he ko e natula ia e koloa kākā, ngaahi koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu he moʻui ko eni ʻoku kākā. He ʻe ʻikai ke tau ʻalu kitautolu mo ia. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia ʻe ʻunu e koloa. Ko hono tolu, ʻoku ʻi ai e tēniti taʻengata ia ʻoku fai ki ai ʻetau fononga. Pea ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ke ke ngāueʻaki e koloa kākā, ʻa e koloa ko ē ʻoku ke maʻu, ʻa e koloa kotoa pē ʻoku ke ʻilo he ʻikai te ke ʻalu koe mo ia ʻi hoʻo mate. Ke mahino, ka hili hoʻo moʻui, ka ʻunu e koloa ko ia, pea tali koe ki he ngaahi tēniti taʻengata. Pea tau haʻu leva ki he talanoa ko eni. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻoku ne fakamahino ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu ʻa e tauhi koloa naʻe ʻikai te ne ngāueʻaki ʻe ia e koloa kākā, koeʻuhi ke sio ki he ngaahi tēniti taʻengata. Koeʻuhi ke talitali ai ia ki he ngaahi tēniti taʻengata. ʻA ia ʻoku hanga he talanoa ko eni ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻa e tōʻonga moʻui ko ē ʻa e kau Fālesi. Ko e kau Fālesi, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu he veesi 14 Luke vahe 16, ko e faʻahinga naʻe ʻofa ki he paʻanga. Ko e anga leva ʻenau moʻui, veesi 15, pea pehē, ko kimoutolu ia ʻoku mou ngāue pē ke hā totonu ki he kakai, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua homou loto. He ko e meʻa ʻoku fungani he lau ʻa e kakai, ko e fakalielia pē ia ʻi he vakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ne talanoa ki ai. Ko ʻenau ngāue ko ē ʻa e kau Fālesi, hā lelei ia ki he kakai, ko e ʻilo ʻe he kakai, ko e loto ia. Ko ʻenau ngāue paʻanga pē naʻa nau fai. Tau sio eni ko e uike eni ko eni ko e fuʻu konifelenisi lahi TNC, ʻalu atu ko ē kau Tonga, haʻu e palesiteni ko eni fefine ko eni tui ki he fakasōtoma, palesiteni ʻi ʻUnaiti Kingi, ʻo lea ai. ʻA mou sio ki he meʻa ko ē, ngali poto ia. Pea ngali lelei ia ʻi he vakai ʻa e tangata. Ka ki he ʻOtua, kehe sio ʻa e ʻOtua. Hangē ia ko e talanoa ko eni. Hā ia ki he kakai, ko e talanoa ko ē veesi 19 ki he 21 ʻo Luke vahe 16, ko e talanoa ia ʻo e meʻa ko ē naʻe hoko ki heʻena moʻui ʻi he maama ko eni. Talamai, ko e tangata ko ē koloaʻia, naʻa ne ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Sio? Veesi 25 ʻoku talamai kiate kitautolu, fakamanatu ange ʻe ʻĒpalahame ki ai, manatu, naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. ʻA ia, sio ki ai, ko e tokotaha naʻe ʻikai te ne ngāueʻaki e koloa kākā. ʻA e koloa ko ē naʻa ne maʻu, ko e koloa, ʻa e kofu kulokula, ʻa e kai kātoanga, naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki ia ʻe ia e ʻū meʻa ko ia ke sio fakalaka ki ha ʻaho ʻe ʻunu ai e koloa ko ia, pea talitali ia ki he tēniti taʻengata. Naʻa ne maʻu kotoa, kotoa pē ia ʻene ʻū koloa ʻi he moʻui ko eni ʻo ʻikai te ne toe sio ia ki he moʻui kahaʻu, kāinga. Hanga ʻe Paula kiate kitautolu ʻo fakahinohino mai ʻa e kiʻi tōʻonga moʻui ko ē ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai ʻi he tūkunga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻia Luke. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e ʻofa ki he paʻanga, 1 Tīmote vahe 6, ko e ʻofa ki he paʻanga ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ka ko e ʻofa ki he paʻanga. He ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻofa ai ki he paʻanga, ʻoku ke liʻaki ʻe koe ho mali, liʻaki ho siasi, liʻaki hoʻo fānau, ke ngāueʻaki pē ko e paʻanga kiate koe tokotaha pē. ʻOku ʻikai pē te ke toe sio koe ki he fiemaʻu ho mali, ʻoku ʻikai te ke sio koe ki he fiemaʻu ʻa e kāingalotu, ʻoku ʻikai te ke sio koe ki ha kau masiva ʻa e kāingalotu, ke ʻalu ke fai ʻaki ha tokoni kiate kinautolu hoʻo paʻanga. He ʻoku ke ʻofa koe ki he paʻanga, pea ʻoku talamai ʻe Paula, ko e aka ʻoku tupu mei ai e ngaahi kovi kotoa pē, pea ko e niʻihi ʻenau ala ki he meʻa ko ia, ʻoku nau hē mei he lotu. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakatokanga ʻa Sīsū ki he kau Fālesi, ko e meʻa ia ʻenau ʻofa he paʻanga, nau hē kinautolu mei he lotu. Pea kāinga, ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni he ngāue ʻa e kau faifekau ko eni, meʻa pango. Naʻa pehē kuo te loto kovi pe kuo te tāufehiʻekai. Ko e fakatokanga pē ke mo lava sio ki he meʻa ʻoku lau ia ʻoku fungani. Lau ʻe he kau faifekau Tonga ko eni ʻoku nau ngāue he ngaahi siasi muli ni, tokua ko e meʻa fungani ia ʻenau tali pē tokua e tuʻutuʻuni, ko e ke tali he siasi ʻIunaitingi fakasōtoma, ka ʻoku ke ʻilo. Ko e loto ia, ko e ʻofa ki he paʻanga, mei he ʻafio ki ai e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai, ʻenau ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo lea ki he fakasōtoma, he ʻoku nau tangutu kinautolu he fuʻu kapa paʻanga. Ko e meʻa ʻoku tuku ki ai honau loto kinautolu, ʻikai ke nau tokanga nautolu ki hono fakahaofi, pe fakamoʻui e kakai, pea naʻa mo ʻenau moʻui ʻanautolu, ʻikai ke nau tokanga kinautolu ki ai. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa, ʻoua te ke ʻofa ki hoʻo paʻanga. Ka ke ʻofa ki he ʻOtua ko ē ʻoku haʻana e paʻanga, he te ne foaki mai e ola ʻaupito. Ko hono ua, talanoa ʻa Paula pē, ka ko koe tangata ʻa e ʻOtua, hola koe mei he ngaahi meʻa ko ē, hola koe mei he kumi paʻanga, mei he ʻofa ki he paʻanga. Ka ke tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai, tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. Puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻoku ne ui koe ki ai. Pea naʻa ke fai e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Sio, tau e tau lelei, sio, tau afe kitautolu ki he paʻanga. Koeʻuhi tau liʻaki ʻe tautolu e feinga tau ko ē, ʻa e puke ki he moʻui taʻengata, tau e tau lelei ʻo e tui. Ko hono ʻuhinga ʻoku afe e kakai ko ē, ʻa e tokolahi e kakai ʻoku nau piki pē ki he ʻIunaitingi, koeʻuhi ko e motuʻi fale naʻa nau nofo ai, koeʻuhi ʻoku nau fiemālie ʻenau nofo ai, koeʻuhi ko honau ngaahi fāmili ko ē, teʻeki ke nau lava nautolu ke nau tuʻu ʻo fai e tau ko ē ʻo e moʻui taʻengata, ke nau liʻaki ʻenau fakafāmili, liʻaki e ngeʻesi fale ia, ko e koloa mole pē, ko e koloa kākā kotoa pē. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe ʻunu, ʻe ʻikai te ke ʻalu koe mo e fuʻu falelotu ki hēvani, pe te ke ʻalu mo e fāmili ki hēvani. Ka ke tuʻu koe ʻo ʻunu ki ha kakai ʻoku nau akoʻi lelei e folofola ʻa e ʻOtua, ka ke tuʻu koe ʻo tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai. Ko e fakaʻosi leva, naʻinaʻi ʻe Paula pē, ke ke naʻinaʻi kiate kinautolu koloaʻia fakaemaama ko eni, ke ʻoua te nau anga hiki, ʻumaʻā ke tuʻu ʻenau falala ki he koto taʻemaʻuna ko e koloa, ka ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e meʻa kehekehe ʻo fuʻu lahi maʻatau fiemālie pē. Naʻinaʻi ke nau ngāue ʻaonga, ke nau koloaʻia ʻi he ngāue lelei, ke nau nima homo ʻo anga fietokoni, ʻo nau faʻo ʻaki ai maʻanautolu ha tuʻunga lelei ki he ʻamui, koeʻuhi ke nau puke ki he moʻui ʻoku moʻoni. ʻA ia, naʻinaʻi e kakai ko ē ʻoku koloaʻia fakaemaama ko eni, ke ʻoua te nau anga hiki ai. Taimi lahi foki ʻoku maʻu ʻetau kiʻi motuʻi, ʻetau kiʻi potuʻi ukamea heni, tau nofo ʻi muli ni. Pea kuo tau anga hiki kitautolu ke tau toe tautolu ki Tonga, ʻilo siʻi kakai masiva ko ē hotau ngaahi fāmili, naʻa tau faʻa maheni pē kimuʻa. Sio, tau anga hiki kitautolu, pea kuo tuʻu ʻetau falala he koto taʻemaʻuna. Mahuʻinga ʻaupito e foʻi lea ko ē, ko e koloa, ko e koto taʻemaʻuna. Ko e ʻuhinga ia ʻa, ko e fakalea ia ʻa Paula ki he koloa kākā ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 16. Ko e koloa kākā. He ʻikai ke ke maʻu ia ʻe koe. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia ʻe toʻo ia meiate koe, naʻa tau haʻu telefua, te tau toe foki telefua pē. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo ko e ʻaho ʻo fai e putu, ʻoku ʻufiʻufi, ʻoku kofukofu pē kitautolu ʻa e fetaʻu, pea mo e koloa fakatonga, pea ʻave kitautolu ʻo tanu. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu mo ha koloa ʻe taha. ʻA ia ko e meʻa kotoa naʻa tau pehē te tau falala ai he moʻui ko eni, ko e koto taʻemaʻuna. Pea pehē leva ʻe Paula, ʻoua te tau falala ki ai, kae faʻo ʻaki koloa maʻa kimoutolu ʻi langi, ʻa ia ko e nima homo, sio ki ai. Ko e faʻo ʻaki koloa ko e nima homo, ko e faʻa foaki, ko e anga fietokoni, sio. Ko e kakai ko ē kitautolu, talamai ʻe Hepelū vahe 13, ko e ʻoua naʻa ngalo ʻa e faitokoni. He ko e ngaahi feilaulau pehē, sio, ko e ngaahi feilaulau ia ʻatautolu. Fakahōifua ia ki hotau ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu kāinga. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sīsū, ko e tangata ko eni. Naʻe ngali poto ʻene fai ʻana he moʻui ko eni. He naʻe ʻikai kātoanga ia pea ne ʻai kofu kulokula. Naʻe fakaʻapaʻapaʻia ia ko e tangata naʻa ne maʻu e lakanga. Mahalo pē ko e tangata palēmia he fonua, pe ko e tangata faifekau pule, pe ko e palesiteni ia e siasi, sio. Naʻe ngali poto ʻene fai ʻana, ka naʻa ne maʻu kotoa pē ʻene koloa. Naʻe ʻikai ha ʻinasi ʻene koloa ke ʻofa ki he masiva. Naʻa mo siʻi masiva ko Lāsalosi naʻe lī atu, feʻunga mo e huʻanga hono fale. Naʻe ʻikai te ne ʻange ʻe ia kiate ia ha meʻa ʻe taha, ke ʻange ha pakuʻi mā, pe ʻange ha kiʻi toenga ʻo ʻene fuʻu koloa, ʻene kātoanga, ke siʻi fakaʻinasi ai ʻa e masiva. Sio ko e meʻa mahuʻinga, tau lava tautolu ʻo foaki ki he siasi. Ka ko eni, ʻai mo ke toʻo haʻo sēniti ʻo foaki ki he masiva. Ke ʻalu koe ʻo foaki ki he siasi, ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe pe ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai ʻaki. Pea ko e folofola ʻa Sīsū ia ke tau ʻofa ki he kau masiva. Ko e meʻa ʻoku totonu ke foaki ki he siasi, ko e vahe hongofulu pē ʻo e meʻa ko ē ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau. Pea ke ʻosi ia pea ke toʻo leva e vahe hongofulu e meʻa ʻoku toe, ʻo ke ʻave ia maʻa e kau masiva. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku toe he vahe hongofulu, ko e toenga he toʻo hoʻo vahe hongofulu ko ia. Pea ke toʻo e vahe hongofulu ko ia ʻo ke fakafiefia ʻaki mo e fāmili. Kumi ʻaki ha meʻa ke mou kai pea ke fakamanatu kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga eni ke fakamanatu kiate kimoutolu, naʻe ʻikai ko au, pe ko ʻeku ivi, pe ko ʻeku nima naʻa ne hanga ʻo tokonaki e fuʻu paʻanga ko eni ke fai ʻaki hotau tauhi, ka ko e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne tokonaki ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Ka ʻi he, ko e meʻa hono mahuʻinga ke tau hoko ki he talanoa ko eni. Fakatokangaʻi e taimi ko ē naʻa na pekia ai. Sio pē leva he pē talanoa ko ē ʻa ʻEpalahame ko e veesi 25, ngāʻata. Manatu naʻa ke maʻu kotoa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki, naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi, ka ko eni ʻi he potu ni, ʻoku ne maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Sio, ko e meʻa ko ē naʻa na nofo ai ʻi māmani ko ē, naʻe maʻu e fiemālie ʻe Taivasi, tangata koloaʻia. Kai kātoanga, kofu kulokula. Meʻa kotoa naʻa ne fai naʻe ngali poto ia he vakai ʻa e māmani ko ē naʻe lau ia ko e meʻa fungani. Ko siʻi papala fuʻu ko ē maʻana e kanisā kili, naʻe puke kanisā pea pehē ʻe he kakai, mahalo pē ko e tangata taʻelotu fakamalaʻia ʻe he ʻOtua. Ka mou sio, taimi naʻa na pekia ai, talamai, naʻe maʻu ʻe ia e fiemālie, ka ko Taivasi, naʻe maʻu e mamahi kotoa pē. Ko e talanoa pē eni ʻe taha eni meʻa naʻa ku lave ki ai ʻi he Tohi Tapu, ne hanga fakaeʻa mai kiate kitautolu. Ko e ʻosi ko ē ʻetau mate, tā ko ē ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻe ua. ʻOku vahe ua e kakai ʻi tuʻa faʻitoka. Ko ʻetau tuku ʻetau pekia ki faʻitoka. Pea ko e meʻa eni ʻoku hoko eni. Talamai ʻoku ʻi ai e potu ʻo e mamahi. ʻOku ʻalu ki ai e kakai hangē ko Taivasi. Tangata koloaʻia ko eni. Naʻa nau fakamole ʻenau koloa ʻiate kinautolu pē. Kāinga, naʻa mo foaki ki he siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku ke foaki ki he siasi? ʻIkai ko e ʻalu ʻo ngāueʻi ho fakamoʻui. So, ʻoku ke kei hanga pē koe ʻo fai ʻo fakamole pē ko e fuʻu foaki ki he siasi, he misinale pe ko e hā, ka ʻoku ke ʻai pē koe ko e ke maʻu ai ha tāpuaki. ʻOku ke kei fakamole pē koe kiate koe. He ʻoku hangē e siasi ia ha mīsini ATM, ko hoʻo mono ho sēniti, ʻoku ke ʻamanaki te ke toho mai e ngaahi tāpuaki. Sio, kapau ko hoʻo fakakaukau ia, ʻoku ke kau pē koe he kei siokita. Teʻeki ai te ke ngāueʻaki koe e koloa kākā ko ē ʻoku ke maʻu, ke tokonaki ai maʻau ha koloa fakalangi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, sio, naʻa mate. Pea ko e meʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau himi ko ē ʻoku pehē, ʻoku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he mate, pe ko e mate kotoa pē ʻoku ne ʻave e lelei, kae tuku mai pē kau kovi. ʻIkai. Ko e taimi ko ē ʻoku na mate ai, pea ʻoku ʻave pē ʻe he ʻEiki ia e lelei, ne ʻave pē ia ʻa Lāsalosi ki he potu ʻo e fiemālie, kae ʻave pē ʻa Taivasi, ʻa e tangata koloaʻia ko ē naʻe kai kātoanga, ki he potu ʻo e mamahi. Sio, ʻoku pehē pē ʻEiki ia he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ʻena mate pea pehē ne ʻave ʻa e lelei, ʻikai. Ko ʻena mate, pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻi tuʻa faʻitoka ʻo ʻave pē ʻe he ʻEiki ia e lelei ʻa Lāsalosi. Ko e tangata masiva, ka ʻoku sio, naʻe anga fēfē ʻene hū ki he moʻui taʻengata? Talamai naʻe ʻave ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Ko e meʻa mahuʻinga ia, he talamai kiate kitautolu, tā ko e fatafata ʻo ʻEpalahame, ʻoku ʻuhinga ia ki he kakai ʻoku tui tatau mo ʻEpalahame. Fanongo ki he talanoa eni ʻa Kalētia vahe 3, veesi 6 ki he 9. ʻA, ʻoku hangē ko e folofola, naʻe tui ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku mou vakai mei ai, ʻilonga ʻa kinautolu ʻi he tui, ko kinautolu ia ʻa e hako ʻo ʻEpalahame. Pea ko e Tohi Tapu, ʻi heʻene vakai mamaʻo ʻi muʻa ʻa e fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻa e Senitaile mei he tui pē, ko ia naʻa ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻi muʻa kia ʻEpalahame ʻo pehē, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē. Ko ia, ko kinautolu ʻoku ʻi he tui, te nau monūʻia fakataha mo siʻi tui ko ʻEpalahame. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻene faaki ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. He ko kinautolu tui hangē ko ʻEpalahame. Manatuʻi ko e ʻOtua ia naʻe sio ki he loto ʻo e masiva. Ko ʻene masiva, naʻe ʻikai ha meʻa ia ke toe falala ki ai, kae faaki pē ki he ʻOtua, ke fai meʻa hono tauhi, naʻa ne fakaʻamu ʻe maʻu hano tauhi ʻi heni kae ʻikai maʻu. Mahino pē naʻa ne kole ki he ʻOtua, ke fai meʻa ʻOtua, ka ko siʻi tui, ʻoku nau monūʻia fakataha ko kinautolu ʻi he tui. Te nau monūʻia fakataha mo siʻi tui, hangē ko ʻEpalahame. ʻA ia, ko e tangata ko ē naʻe monūʻia, ko ē naʻe tui, hangē ko ʻEpalahame. Ka ʻoku sio ki he talanoa ko ē ʻoku fai mai mei tuʻa taimi. Kapau naʻa tau, kāinga, naʻa tau anga hokeʻi hake puipui ʻo heli he pongipongi ka tau fanongo ki ai. Ko e meʻa eni te ne talamai. ʻE talamai ʻe he tangata, kapau ko ia, pea ko ʻeku kole kiate koe, ʻalā, fekau muʻa ia ki he ʻapi ʻo ʻeku ʻeiki, he ʻoku ʻi ai hoku fototehina ʻe toko nima, koeʻuhi ke ne lea fakapatonu kiate kinautolu ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ki he potu fakamamahi ko eni. Sio, ko e tala ia mei heli, ke ʻoua naʻa toe ʻalu ange ha taha ki he potu fakamamahi ko ia, kāinga. Tui leva, tui leva ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe talaange ʻe ʻEpalahame, nau maʻu pē ʻa Mōsese mo e kau palōfita, nau maʻu pē folofola, nau maʻu pē Tohi Tapu ke ne fakahinohino. Pea talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻene folofola veesi 17, faingofua ke mole ʻa e langi mo māmani ʻi he tō kelekele ha foʻi kohi ʻe taha ʻo e folofola, ʻo e lao. ʻA ia ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia pē ʻa e koloa ʻe ʻikai ʻunu. ʻOku tau ʻomai folofola ko ē ʻai ki hotau loto. Talamai ʻe Pita ʻoku ne hanga fanauʻi foʻou kitautolu, ne hanga fakafoʻou ʻetau moʻui, ne hanga liukavaʻi ʻetau moʻui, ko e ke tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, ko e meʻa pē te tau hao ʻaki mei he potu ʻo e mamahi ki he potu ko ē ʻo e fiemālie, kāinga. Fuʻu tokolahi e kakai ʻoku nau ʻi he potu ʻo e mamahi he pongipongi ni. Nau kalanga mai kiate koe mo au. ʻOua te ke toe fou mai. Tui koe kia Sīsū. Tui kiate ia kuo toe tuʻu mei he pekia ke fakahaofi koe. Tamai, mau loto kole kiate koe ke ke ʻaloʻofa mai. Ko eni kuo mau fanongo ki hoʻo folofola, ʻofeʻi muʻa homau loto ke mau tui pīkitai kiate koe Sīsū. Ke mau tali ho taʻataʻa, ko ia pē te mau hao ʻaki e moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, tau toe felāngoaki pē ʻo ka finangalo pē ʻa e ʻEiki, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.